Malɛ, tëë mi go̱o̱rɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl, diɛ jɛ daa mi gɔaa lɔŋ dumi dee yɛn a liŋ. Ala organization i̱ cɔal i̱ MSF, kiɛ MSF, kiɛ mi cɔal kɛ Médecins Sans Frontières. Kɛn tëë kɛ mi gɔaa mi ci kɛn lar i̱ wec kɛ South Sudan ɛn täämɛ. Kɛn cikɛ AI powered snake identification technology, ala machine mi ŋi̱i̱c thɔɔl in kɔn tin cam kɛ na kiɛ tin kac kɛ na rɛy wec kä South Sudan. Ca lat wec cikɛ naŋ rɛy wec. Ɛn machine mɔ wa rɛy de tëë kɛ thɔɔl cɔp kɛ ki̱n ti ku da̱ŋ diɔ̱k jɛn bädäk, ti ŋi̱cɛ kɛ ala cakɛ lath rɛy de. Alo mi ca ran kacɛ thɔɔl in gua̱a̱th mɔ, thɔɔl ci ji̱ kacɔ, bi machine mɔ bɛ jɛ ŋi̱c. Kɛn gua̱a̱th mɔ, bɛ doctor kiɛ ni ti kɔn ila kim ni bɛ kɛ jakä bi kɛn wɛl dan in dee kac mɔ la kac thual mɔ dee jɛ mal woc kɛ jɛ bi kɛn cu rial lekä. Ko ŋäc kɔn nɔ mi ca ji̱ kac a thɔl in tämɛ la tuɔk nɔ ca wɛl ca bi ŋac kɛ nyɔk ca thɔl in kac bä ca bi ŋac in duni machine pay kɛn rial lekä kɛn organization ni cɔal kɛ MSF kɛ Médecins Sans Frontières rɛy wec kɛ South Sudan ci kɛn lɛr mi kɛn lar nɔ. Mi bi lɛt kɛn ni ti mi ci kɛn lat gua̱a̱th mɛni. You know, kɛn ci kɛn tuɔk ɛn tämɛ, tuɔk ni kɛ January wuni kɛ July, tuɔk kä pay 1 wuni kä pay 7. You know, ci kɛn nɛy ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k. Kä jɛ ruɔ̱n 2024 ci nɛy ti ku da̱ŋ diɔ̱k ci kɛn kɛ rial kɛ lo ti ca cam thɔɔl. Bi thɔɔl bɛ ji̱ kac ɛn gua̱a̱th mɔ ci kɛn lat ni ci kɛn rial kɛ lo, ku kɛn kɛ treat kiɛ käm kɛn kɛ walɛ lo, mi gɔaa lɔŋ ɔ jɛn dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl. Kua nyuak ni ti kɔ̱kiɛn ko mi te ram mi ca kac a thɔl bi kɛn nɛn MSF mɛ rɛy kä South Sudan bi kɛn ɛ contact. Bikɛ ruac kɛ kɛ, you know, ko lät kɛn ɛn tämɛ, you know, cäŋ ca i̱ kac a thɔl kä ca i̱ mal naŋ duel wal in gua̱th mɔ bi jɛn machine bi jɛ mal nyuɔth in ɣöö thɔl diɛn cam imɔ kɛn gua̱th mɔ bä ba wɛl ba cu rial kɛ cɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ wun ɛn mɛ mi ca rial kɛn tämɛ ɛn bia te mal bia nyuak ni ti kɔ̱kiɛn.